Meunyo até tanyoe hana meurasa nyoe ata nikmat daripada Allah nyang ka geubi keupada tanyoe, syukur mantong, ban tapeugah man. Jadi, maka jih hana keumeunangan tanyoe bak takabur nyang na susah. Keu tanyoe na tameuseudeukah 10 boh seumén, tuléh nan tanyoe di seumeujid. Ya. Meurasa bangga tanyoe, ureuëng laén sikureueng sapoe, tanyoe na 10 di bateuh nan teuh. Nyan malah anggét singoh teuh, uma singoh kadang na ureuëng nyang 11 paki. Nyan gara-gara takabur bunoe. Singoh beungoh ka ta-eu lé bak peutuléh teuh, uma na ureuëng laén bateuh tanyoe peue gohlom. Peue na ureuëng laén bateuh tanyoe peue gohlom. Beuban pikeran tanyoe. Gara-gara tanyoe na sifat tanyoe ingin sombong, meurasa tanyoe nyang leubeh tinggi. Hanjeuet na ureuëng laén nyang leubeh ateueh tanyoe. Hanjeuet, sabab donya nyoe ka ata tanyoe. Meunyo ata droe teuh jeuet tapeugét, tanyoe bri bateuh sabe. Nyoe hanjeuet. Makajih meunyo ulama tasawuf nyan geupeugah, "Ilôn peue nyang geupeubuet lé Allah singoh, kon peue nyang ka lôn peubuet." Sabab nyang taneuk peubuet nyoe han trok, meuhana geuteukeudi lé Allah. Keinginan tanyoe nyoe han teucapai mandum. Jadi, makajih geuyue lah sifeuet meureundah diri, tawadhu. Tawadhu kon berarti menghinakan diri. Tawadhu nyoe jih bak até tu. Ladôm sombong that gobnyan, ban kana moto barô, ban kana Honda barô, ban kana rumoh barô. Kon, kon bak na nyan. Bak até, peurasaan até. Na meurasa gobnyan hebat ngon ureuëng laén até, walaupun bak peugah haba jeuet, bak peugah haba nyan jeuet tabalot-balot. Até tanyoe na meurasa diri tanyoe. Meunyo até tanyoe hana meurasa nyoe ata nikmat daripada Allah nyang ka geubi keupada tanyoe, syukur mantong, ban tapeugah man. Allah ka geubi rahmat keu tanyoe, sehingga ka geubi nikmat. Dan na lam peurasaan tanyoe, nikmat nyang ka geubi nyoe saboh saat akan beurangkat. Hai dong sabe, meutuboh mantong pih beurangkat. Ulôn mata nyang reugam teuh, roh mantong beurangkat. Hai mata, cuba-cuba kabur ju, ya, ka peuet-peuet ploh trok watée ka mulai ju. Ineuk beurangkat. Ha? Ulôn tuha teuh, tuha beurangkat, beurangkat, ya. Tuha aju-aju. 40 yum mantong meukilat-kilat, 40 watée ka meukulat.